Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура шкул умӗнхи пӗлӳ паракан тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ тӗле ветерансене тӳлевсӗр ҫул ҫӳревпе тивӗҫтерес, республика уява мӗнле кӗтсе илме хатӗрленни пирки те калаҫрӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ вӑхӑтӗнче те, пурнӑҫра та хӑйсене килӗшӳллӗ тытмалла. Ҫав тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев этика кодексӗ ҫинчен ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Унта патшалӑх ӗҫченӗн хӑйне мӗнле тытмалли пирки йӑлтах ӑнлантарса панӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Георги хӑйӑвӗсем акци пуҫланнӑ ӗнтӗ. Шкул ачисем «Ҫӗнтерӳ тӑхӑмӗсем» сочинени тӑрӑшса ҫыраҫҫӗ. Палӑксемпе мемориал комплексӗсене юсас, Сӑрлас ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни пуҫлӑх ку енӗпе яваплӑ пулнине палӑртрӗ. Республикӑра 140 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Тӗп репетици ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре иртет. Ҫамрӑксем спорт мероприятийӗсене хутшӑнса вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех «Симӗс хум» пуҫару ирттерме палӑртнӑ. Унта 200 тӗм лартма тӗллев лартнӑ. Ачасене шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерме бюджетран 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ ҫав шутран ача сачӗсене юсанӑ ҫӗре тӑкаклама та сӗнет. Ҫак проект пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра 19 000 ачана садикпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫулхисен черечӗ те чакать. Хальлӗхе унта 700 ҫын. Кӑҫал 13 000 вырӑн пушанмалла. Унтан икӗ ҫула ҫитмен пепкесене те садикпе тивӗҫтерме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал тата 900 вырӑн уҫма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пилӗк садик ҫӗклеҫҫӗ – Вӑрнарта, Хӗрлӗ Чутайра, Шупашкарта. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва хӑй сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрать. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Иван Моторин премьер-министр муниципалитет ертӳҫисемпе, хула администрацисен пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци ирттерчӗ. Унта ака-суха еплерех пынине сӳтсе яврӗҫ, хуҫалӑхсем яваплӑ ҫак тапхӑра хатӗрленсе ҫитни пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал акмалли ҫӗр лаптӑкӗ 565 пин гектарпа танлашать. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5 000 гектар ытларах. Уй-хирте юр кайса пӗтнӗҫем ҫӗр пиҫсе ҫитесси кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ертӳҫисене субсидисем куҫарса панӑ ӗнтӗ. 816 миллион тенкӗ ытла. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн ку пысӑк пулӑшу. Иван Моторин ял хуҫалӑх министрне Сергей Павлова тата муниципалитет ертӳҫисене уяр ҫанталӑка кӗтсе лармасӑрах кӗске вӑхӑтра ҫак ӗҫсене вӗҫлемелле терӗ. Ҫавӑнпа уй-хире тухиччен техника юсавлӑхне, вӑрлӑхсен пахалӑхне тепӗр хутчен тӗрӗслеме сӗнчӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова документсемсӗр ӗҫе вырнаҫакансен йышӗ чакни пирки каларӗ. Хальччен 3 пине яхӑн тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Унта ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасем хӑйсем патӗнче вӑй хуракансене документсӑрах вырнаҫтарнине тупса ҫирӗплетнӗ. Ҫак кӑтарту Чӑваш Енре 48 пин ытла ҫынран иртмелле мар тесе палӑртрӗҫ канашлура. Иван Моторин хальхи лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа Сывлӑх министерствине ятарлӑ проект хатӗрлесе муниципалитетра вӑл мӗнле ӗҫлени пирки кӑтартса пама хушрӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсене ирттерес ыйтусене попечительсен канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама регион операторӗ ятарлӑ счет уҫнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗплӗ юсав тӑвассипе Чӑваш Республикин укҫа-тенкӗ министерствинче регион счетне уҫнӑ. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен унта 110 миллион тенке яхӑн укҫа пухӑннӑ. Ку пӗтӗмӗшле пуҫтарса илмелли шутран 44 процентпа танлашать. Паянхи куна шута илнӗ 281 ҫуртран 240-ӗшӗнче ӗҫлеме конкурс ирттерсе подрядчиксене палӑртнӑ. Ҫурт тӑррисене, инженери коммуникацисене, лифтсене тӗрӗслесе юсас ӗҫсене кӗҫех пуҫласа ҫурла уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Тӗплӗ юсаври кредит ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Раҫҫей Перекет банкӗнче счет уҫнӑ. Ҫынсем комисси укҫи тӳленӗшӗн кӑмӑлсӑр. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин муниципалитет ӗҫченӗсене ку ыйтусене халӑхпа хастартарах сӳтсе явма хушрӗ. Республикӑра наркотиксемпе кӗрешес енӗпе кунсерен тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Вӗсен витӗмӗ пур. Наркӑмӑш хутӑшӗсене пула вилнисен шучӗ чакнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре ҫакӑн пек пӗр тӗслӗх ҫеҫ пулнӑ. Раҫҫейре вара ҫулсерен 100 пине яхӑн ҫын хӑрушӑ серепене лекет. Республикӑра наркотиксемпе кӗрешес енӗпе тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлӳ паракан учрежденисенче наркотик хутӑшӗсемпе айкашакансене пуҫран шӑлмаҫҫӗ. Профилактика тунӑ вӑхӑтра педагогсемпе, ачасемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак енпе 65 пине яхӑн ҫынна явӑҫтарнӑ. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх. Наркӑмӑш хутӑшӗсен сиенӗсем пирки Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем те вӗренекенсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комисси членӗсем те кунсерен профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ҫамрӑксене активлӑ пурнӑҫа хӑнӑхтарма тӗрлӗ кружоксемпе секцисем уҫнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра та ачасене ахаль лартмаҫҫӗ, шкул ӗҫне явӑҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче тӑлӑх ачасене пулӑшас тӗлӗшпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен кӑткӑс ыйтӑвӗсене пӑхса тухса йывӑрлӑхран тухма пулӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче студентсем хушшинче тест тӗрӗслевӗсем ирттернӗ. Наркӑмӑш витӗмне лекме пултарнисен сӑлтавӗсем 80-90 процента яхӑн пурнӑҫри йывӑрлӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫанталӑк савӑнтармасть пулин те Раҫҫейӗн чылай регионӗнче ҫуркунне ҫитнӗ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗринче пушарсем те алхасса ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Енри лару-тӑру еплерех пулӗ-ши? Патшалӑх комитечӗн ларӑвӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва сиресси тата пушарсем сиксе тухасран епле мерӑсем йышӑнни пирки калаҫрӗҫ. Хакасире пушара пула 30 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, ултҫӗршӗ аманнӑ. Чӑваш Енре ку лару-тӑру хальлӗхе лӑпкӑ. Ҫапах та ал усса ларма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та республикӑра пушар тухасран ятарлӑ техникӑна хута яма, производствӑсемпе учрежденисенче вӗренӳ ирттерме план йӗркеленӗ. Парксемпе заповедник ертӳҫисен уйрӑмах сыхӑ тӑмалла пулӗ. Присурский заповедник ертӳҫи Евгений Осмелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал вӗсем ҫӗнӗ техника туянма палӑртнӑ. Вӑл пушар хӑрушлӑхне сирме, профилактика мероприятисене ирттерме усӑллӑ пулӗ. Михаил Игнатьев ҫак плансене йӗркеленисӗр пуҫне ҫынсене вӗрентмеллине, вӗсен хӑйсен те сыхӑ пулмаллине ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Шупашкарта тепӗр общество юхӑмӗ Тӗрӗс суйлав комитечӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Вӗсен йышне общество палатин ӗҫченӗсем, ветерансен пӗрлешӗвӗсем, республикӑри хӗрарӑмсен совечӗ тата журналистсем кӗреҫҫӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне, район администрацийӗсен тата ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисене суйламалли кун. Суйлава тӗрӗс ирттерес тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак комитета. Общество юхӑмӗнче тӑракансене хаҫат-журналсенче, интернет-кӑларӑмсенче кандидатсем ҫинчен ултавлӑ хыпарсем сарни пӑшӑрхантарать. Вӗсем ҫынсен ӑс-тӑнне пӑтратма пултараҫҫӗ. Ман шутпа, суйлав вӑл пулмалла тӗрӗс уҫӑ. Кам пирӗн тухасшӑн, эп пурне те пӗлетӗп. Пуринпе те ӗҫленӗ. Эп вӗсене каласшӑн, итлӗр мана, хӑвӑра хӑвӑр лайӑх тытӑр. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн халӑха улталаймастӑн. Пӗр-ик ҫынна улталама пулать, халӑха улталаймастӑн. Таса суйлавшӑн, тӗрӗс суйлавшӑн эпир комитетра ҫавӑншӑн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Тӗрӗс суйлав общество комитечӗн хастарӗсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсем валли чӗнӳ хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа тӗрӗс-тӗкел информацие пурте пӗлекен ҫӑлкуҫсенчен ҫеҫ илме тӑрӑшмалла, теҫҫӗ общество комитетне пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. 50 ҫул каялла Шупашкарта пир-авӑр культура керменӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Архитектура енчен унран хитре ҫурт Шупашкарта пулман. Каярахпа вӑл чӑвашсен пултаруллӑ халӑх поэт Петӗр Хусанкай ятне йышӑннӑ. Уява халалласа культура керменӗнче чаплӑ уяв иртрӗ. 1965 ҫулта уҫӑлнӑ кермен ҫав вӑхӑтра республикӑра чи хӑтлӑ культура керменӗ шутланнӑ. 50 ҫул тултарнӑ ятпа кунта юбилей бульварӗ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин фитнеспа аэробика федераци хастарӗсем флешмоб ирттерчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем тӗрлӗ хускану туса савӑнчӗҫ. Кермен уҫӑлни пултарулӑха тӗрлӗ енлӗ аталантарма май панӑ. Паян ҫак учреждени «Ҫӗнтерӳ» мемориал комплекс тытӑмне кӗрет. Час-часах республикӑри чылай паллӑ уявсемпе фестивальсем иртеҫҫӗ. Кунта Чӑваш халӑх театрӗ ӗҫлет. Нина Трифоновна унта 45 ҫул вӑй хурать. Максимов-Кошкинский ячӗллӗ Чӑваш халӑх драма театрӗн режиссерӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Пирӗн дворец мӗн пуҫланнӑранпах Петӗр Хусанкай ятне тытса пырать, чыспа тытса пырать. Питӗ нумай пирӗн халӑх коллективӗсем. Пирӗн патра питӗ шайлӑ, пултаруллӑ ертӳҫӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах ман калас килет, ташӑ ертсе пыракансем ҫинчен, иккӗмехсем ҫинчен, вӗсен мӑшӑрӗ ҫинчен. Унтан тата пирӗн ветерансен хорӗ те пур кунта. Пурте ҫав культура уй-хирне сухалатпӑр ыттисем пекех. Уяв ячӗпе саламлама Шупашкарти пур культура керменӗн артисчӗсем килнӗ. Хула администрацийӗн ҫумӗ Ирина Клементьева ӗҫре хастар тӑрӑшнисене чысларӗ. Юбилей каҫӗн сумлӑ хӑни СССР халӑх артистки Вера Кузьмина вӗсене малашне те ҫитӗнӳсем тума пиллерӗ. 50 ҫул вӑл нимех те мар. Эпӗ ҫак кермене тата тепӗр 50 ҫул чечекленсе пурӑнтӑр тесе пехиллетӗп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Чӗмпӗр хулинче тухса тӑракан «Эткер» телекӑларӑм 25 ҫулхи юбилейне анлӑ паллӑ турӗ. Сумлӑ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. «Эткер» телекӑларӑм 1993 ҫултанпа пирӗн йӑх-несӗлсен культурипе историне упраса хӑварас, ламран лама куҫакан чӗвӗлти чӑваш чӗлхине ӑша хывма, унӑн пӗлтерӗшӗпе сумне ҫӗклес тӗлӗшпе чылай ӗҫ туса ирттерчӗ. Кунта ӗнтӗ тӑрӑшса ӗҫлени те паха. Олег Мустаев «Эткел» телекӑларӑма 25 ҫул ертсе пырать. Вӑл чӑвашла янӑракан кӑларӑма пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса ура ҫине ҫирӗп тӑратма пултарнӑ. Ҫакӑн пек пулӑм нихҫа та Совет Союз вӑхӑтӗнче те, хальхи Раҫҫей патшалӑхӗнче те ниҫта та ҫакӑн пек наци республикисемсӗр пуҫне чӑваш чӗлхипе тухакан кӑларӑм ҫук. Ытти чӗлхесемпе те ҫук тутарсемсӗр пуҫне. Эпир ӑна ҫухатмастпӑр, эпир тытса пыратпӑр. Пирӗн эпир Чӗмпӗрте Яковлев халалне тӗпе хуратпӑр. Пирӗн иккӗмӗш пулма юрамасть. Эпир хӑнӑхнӑ кунта пӗрремӗш пулма. Телевидени урлӑ халӑх та ҫавна Эпир ӑнлантарма тӑрӑшатпӑр. Пире итлеҫҫӗ. Ҫав паха. Пире хисеплеҫҫӗ. Уява ентешӗмӗрсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ. Хӑнасем юбилей ячӗпе саламланисӗр пуҫне туслӑ ҫыхӑнусем те йӗркелерӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. 25 ҫул каялла ҫак Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче еткер кӑларӑм ҫуралман пулсан, ӑна кӑшмаларах Канаш хаҫат тухман пулсан, тен, паян вот ҫак уява ҫакӑн чухлӗ чӑваш, лӑк тулли, ҫак чи пысӑк кермене килмен те пулнӑ пулӗччӗ. Тен, паян ҫамрӑксем кунта Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑваш ҫамрӑксем чӑвашла калаҫман та пулнӑ пулӗччӗҫ. Паллах, кунта еткер кӑларӑмӗ питӗ пысӑк. Паян тата пирӗн наци телерадиокомпанийӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ кун, мӗншӗн тесен паян эпир ҫак кӑларӑма ертсе пыракан, ӑна пӗрремӗш кунӗнчен ертсе пыракан ҫынпа Олег Николаевич Мустаевпа калаҫса татӑлтӑмӑр. Малашне пирӗн телекуравра та вӑл туса пыракан передачӑсем тухма пуҫлӗҫ. Чӑвашра пурӑнакансем те Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ентешсем ҫинче чӑвашсем ҫинче ытларах пӗлме пултарӗҫ. 25 ҫул хушшинче Эткер телекӑларӑмӑн сахал мар йывӑрлӑхпа кӗрешме тивнӗ. Ҫирӗп чунлӑ чӑвашсем талпӑнса ӗҫлени Эткере сӗнме паман. Эткер передачи вӑл кашни хӑй номерӗнчен номерӗнчен мӗнле каламалла уҫӑлса пырать. Мӗнле кашни передача интереслӗ пулса пычӗ. Вот ҫак 25 ҫула ҫитиччен ҫав передачӑна курас тесе ҫынсем нумай ӗҫӗсене пӑрахса курма пыратчӗҫ. Ҫавӑнпа вӑл мӗншӗн тесен паян питӗ пысӑк уяв, 25 ҫул тултарать ҫак передача. Пирӗншӗн те вӑл мухтанмалла та пулать. Мӗншӗн тесен эпир Чӗмпӗрте вырӑссен хушшинче хамӑр передачӑна ҫухатмапӑр. Ку передача, конечно, чӑвашсемшӗн питӗ кирлӗ. Ульяновск облаҫӗнче вӑл чӑвашсене пӗрлештерсе тӑрать. Чӑнах та эпир ку передачӑна кӗтсе кашни эрнере кӗтетпӗр, пӑхатпӑр. Куштан чӑвашсем те, чӑвашламаннисем те кӑштах чӑвашлана пуҫларӗҫ. Ҫавӑ унӑн мӗнле самый хаклӑ енӗ вӑл. Ну, унтан кӑшт передача вӑхӑчӗ сахалтарах, нумайрах пулсан авантарахчӗ. Культура, Эткер, конечно, нумай чӑваш ене ура ҫине тӑратрӗ, историне нумайӑшне пӗлтерчӗ, чӑваш историне. Нумайӑшне даже мӗнле калама савӑнтарчӗ, чирлисене сыватрӗ те пуль. Утайман утакан та турӑ пуль, ухта турӑ ҫак Эткере пынӑ ячӗпе. Савӑнӑҫлӑ мероприятире Эткер телекӑларӑм тӗп редакторӗ Олег Мустаев уява паллӑ тума пуҫтарӑннӑ ентешсене пуҫ тайса тав турӗ. Малашне те ҫапла пӗрле ӗҫлесе савӑнма, пӗрле пулма чӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.